Nyang pakat hideh umrah beuleuge agama geusunatkan geutanyoe ka trok keudeh. Hinoe awak travel pakat. Na nyang 17 juta sibuleuen, na nyang 26 juta, na nyang trok keudeh hana tiket ngon woe. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil Wahhabil Atiyah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil bariyah wa ala alihi wa ashabihi zawin nufusiz zakiyah. Pertama-tama, marilah kita selalu memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, diiringi dengan bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh para al dan sahabat beliau sekalian. Alhamdulillah, di malam yang sangat berbahagia ini, kita kembali memulai pengajian Tastafi di Masjid Raya Baiturrahman ini setelah kita berlibur selama bulan suci Ramadan dan berhari raya di dalam bulan Syawal. Yang kita hormati dan muliakan para pengurus Tastafi, baik pengurus pusat dan pengurus wilayah yang mungkin malam ini berhadir di tempat yang sangat mulia ini. Kemudian, terima kasih kepada pengurus Masjid Raya yang telah memberi izin untuk kita belajar bersama dalam acara pengajian Tastafi ini. Juga kepada unsur pemerintahan yang berhadir, para hadirin dan hadirat sekalian yang dirahmati Allah. Panitia menganjurkan pengajian kita di malam ini seputar kegiatan haji dan umrah. Mengingat para kaum muslimin calon jamaah haji yang akan berangkat, mungkin rasanya perlu kita mengkaji ulang tentang tata cara pelaksanaan ibadah haji dan umrah. Nyoe hana lôn baca kitab. Meunyoe tabaca kitab, panyang penjelasan, han trok pada sasaran. Ulôn ingin dalam penyampaian tentang ibadah haji dan umrah membuat satu cerita seolah-olah geutanyoe akan berangkat. Kebetulan ka padum thon geutanyoe jamaah haji Aceh teulat sabe beurangkat. Dalam istilah pemberangkatan jamaah haji, kloter, ya. Nyoe kloter. Kloter. Kloter kedua. Kon. Gelombang. Tang-tang i laôt. Kloter nyan kelompok terbang. Satu dan seterusnya. Nyoe gelombang kedua. Artinya, dalam sistem beurangkat geutanyoe hana menuju Madinah ilée. Karena gelombang pertama trok u Jeddah dan jinoe ka na cit pesawat nyang langsung mendarat di airport Madinah. Gelombang pertama keu Madinah dilée sigohlom keu Meukah, boh melalui jalan darat dari Jeddah ke Madinah, baik dengan pesawat langsung mendarat di airport atau bandara Madinah. Sedangkan gelombang yang kedua, nyang ka padum-padum thon nyoe keunong keu ureuëng geutanyoe di Aceh, beurangkat dari SIM menuju Jeddah. Dari Jeddah menuju kota suci Mekah. Nyan ban sistem perjalanan jamaah haji geutanyoe ureuëng Aceh kali nyoe. Yang pertama sekali, tugas geutanyoe nyang geuanjurkan dalam agama, sebelum geutanyoe beurangkat, payah lakée idin ilée. Nyang hanjeuet han bak ureuëng nyang na tamutang. Bak ureuëng nyang na tamutang, meunyoe na péng bayeue. Meunyoe hana péng, lakée idin. Adakala beuna ureuëng tanggong utang geutanyoe. Meunyoe geutanyoe meuninggai, gobnyan nyang bayeue, meunyoe geutanyoe trok tawoe, ya, tabayeue keudroe. Dan lakée idin keupada ureuëng nyang na sangkot paut ngon geutanyoe, meunyoe na ureuëng syik, lakée idin keupada ibu dan ayah, keupada gurée dan seluruh sanak famili lah nyang na di gampông, nyang jinoe meu-eu-eu pih jeuet takheun, arahan agama pih jeuet takheun, nyang dikenal dengan walimatus safar, khanduri keuneuk meurantau. Sebenarnya kon kareuna jak u haji untuk umrah dan haji mantong, tanyoe jak u Gayo pih lagée nyan cit. Karena yang namanya tanyoe musafir harus na izin daripada ureuëng nyang peuutang geutanyoe. Geutanyoe biasa hana teuingat lagée nyan. Jak u Medan kadang-kadang, utang dum gampông, hana talakée idin. Safar geutanyoe hareuem. Meunyoe safar hareuem, hanjeuet jamak kasar. Nyan nyang jadi masalah. Kemudian, ketentuan berangkat jamaah Aceh, klote pertama pajan? Nyoe Indonesia ka mulai sang. Gelombang pertama untuk Indonesia ka mulai berangkat, sedangkan geutanyoe na tanggai nyang akan berangkat kloter pertama. Nyoe boh kloter pertama, kedua dan seterusnya, di saat berangkat enteuk phon dari rumoh, tergantung tata cara pemberangkatan di masing-masing daerah. Meunyoe di gampông lôn idéh, dari rumoh geuintat u masjid. Di masjid diberangkatkan dengan bus menuju, meunyoe asrama haji kosong, langsung masuk asrama haji. Meunyoe asrama haji golom kosong, biasanya istirahat hinoe di Masjid Raya. Sembahyang, pajoh khanduri nyang gohlom meukhanduri dan sebagainya, kemudian baru masuk asrama. Biasanya di asrama haji hanya satu malam. Nyan kegiatan peunoh. Malam phon di gampông, nyan hana teuteumé éh. Saudara lingka, saudara jiôh trok mandum. Geujak duek jak peugah-peugah haba ngon tanyoe, dak meudeh kan taéh nak mangat singoh óh tajak. Nyan di rumoh ka geupeukaru geutanyoe ban simalam. Han teuteumé éh. Óh beungoh geujak intat lom u seumeujid. Nyan di rumoh ka lheueh mat jaroe, mat jaroe pih kadang balek-balek, lheueh nyan ka lheueh meuwa-wa, singoh lom u meuseujid keuneuk ék moto sigoe teuk. Sehingga kamoe di Samalanga payah tarek taloe. Alhamdulillah, meuseujid jinoe ka na bintéh. Ka meu-eu pakék bintéh kaca, bloe AC nyan ka hana mampu cap peuhabéh péng. Seumeujid ngon meulasah bah teuhah keudeh. Udara angén Allah Taala kan mangat tatheun. Meunyoe AC ladôm ureuëng ka han ék geutheun. Barokon jeuet geuduek seuh keue, kareuna na AC dikeue ka geuduek seuh likot. Meuidong jeuet keunan AC. Meunyoe bak lôn, bék nyan. Sang nyan jeuet takheun awal, teumasok awal bid'ah masjid. Pakék bintéh, kemudian pakék AC. Péng habéh, ureuëng sakét. Jadi, di Masjid Samalanga kamoe tôb laju. Jamaah tamong, taih peuduek i luwa, na ureuëng peuék lam moto, hei sidroe-droe teubiet. Lheueh acara pelepasan mungkin nyang keunong peugah haba pengurus IPHI kecamatan, camat enteuk nyang meulepaskan jamaah, hei sidroe-droe ék lam moto nyan pih na nyang geujak lom bak rot, sira teubiet nyang geujak reupah lom, geujak wa-wa lom. Tatham hana peue tatham nyan. Nyoe neuboh makna keudroe neuh, peue gét peue hana gét hom. Nyang ka teuntée geutanyoe jamaah meularat teuh. Dam deh ka lheueh sigoe mat jaroe i rumoh, peue-peue nyang mungken geupeulaku laju asai nyang haleue bak Allah Taala, lheueh nyan bék ganggu lé jamaah. Óh trok keunoe Banda Aceh, beuklam hana meuteumé istirahat di rumoh, dalam item teungeut, alhamdulillah, meunyoe han item teungeut, tamong asrama haji nyan trok poh 2 na acara. Bagi gleueng inan, pulang paspor, periksa kesehatan lom, na arahan-arahan lom inan, na pidato-pidato lom. Musabakah pidato lom inan na padum-padum droe ureuëng. Jadi, nyang lheueh nyan tajak éh teuk, pane teungeut. Kaso asrama haji, aléh na meugantoe jinoe na lôn jak éh na padum goe, ka timu kawat jih. Kawat spring bed, hai spring bed cit ata hana gét. Nyan ka padum thon ureuëng éh, kawat jih ka ilée dalam, ka timu. Ka timu. Pane na teungeut, singoh beungoh ka ék peusawat. Nyan ka mulai tanyoe meusangkot deungon huköm, kareuna geulumbang keudua hana lé tamong u Madinah. Meunyoe na tamong u Madinah, meunuju Meukah dari Madinah, na miqat makani, yaitu Bir Ali. Nyan hana karu lé teuntang ihram sinan boh umrah atau haji. Meunyoe ureuëng cok haji tamattu, teuntée ihram untuk umrah. Meunyoe ureuëng cok haji ifrad, teuntée ihram untuk haji. Sedangkan jamaah geulumbang keudua hana lé tamong u Madinah, trok u Bandara King Abdul Aziz, ék moto tamong u kota suci Meukah. Nyoe nyang jadi masalah pat ta ihram. Na dua pendapat. Saboh pendapat ihram di saat melintasi Yalamlam. Berarti payah pakai pakaian ihram hinoe di asrama haji Banda Aceh. Manoe sunat ihram, pakai pakaian ihram tapi bék niet. Meunyoe neuniet jeuet cit. Karena nyang han jeuet taniet ihram liwat batas, liwat miqat makani, di likot jeuet sampai rumoh jeuet. Asai ka itamong buleuen Syawal. Oh tabeuet kitab, buleuen haji kon Zulhijjah. Buleuen haji 2 buleuen 10 uroe. Syawal sibuleuen, Zulkaadah sibuleuen, Zulhijjah 10 uroe. Nyan buleuen haji kheun. Artinya, buleuen nyang sah taihram untuk haji. Jeuet ihram i rumoh, nyoe ka buleuen Syawal. Adak phon uroe raya aju, geutanyoe taneuk jak u haji kan. Uroe phon uroe raya puasa ka jeuet ihram tanyoe i rumoh ideh. Sah. Teutapi hék bak tajaga. Nyoe na ureuëng nyang gét-gét waras sidroe-droe jeuet geupeubuet na deuh bak ureuëng berarti jeuet ihram, tapi ipeukaru teuh lé ureuëng. Karena hana muphom, ipike hana waras teuh, padahai gét waras nyan. Geutamong dalam ihram laju kan ka dalam ibadat. Cuma harus tajaga perbuatan yang hareuem, yang tidak dibolehkan di saat geutanyoe ihram. Ureuëng nyang cok miqat di Yalamlam saat pesawat melintasi Yalamlam dipeugét pengumuman lé pilot atau kopilot, harus pakai pakaian ihram hinoe. Manoe sunat ihram di asrama haji Banda Aceh, pakai pakaian ihram. Jeuet pakai lengkap laju dari kain sarung dan selendang. Jeuet kain sarung mantong, tapi seuleuweue dalam bék na lé. Han jeuet tasut lam pesawat tu. Tak tamong lam WC pesawat pih ubeuet. Etlot badan sagai, han jeuet tasut peue-peue nyang na bahan dalam inan. Inoe kan pinah laju. Bajée, miseue na bajée seragam, bajée batik, kupiah, nyan jeuet seuôn. Tetapi di saat ihram tu harus pinah cok selendang. Selendang nyan buka siap di luwa. Nyan pendapat yang kuat dan hana ragu teuh lé. Watée peugét pengumuman di dalam pesawat ka melintasi Yalamlam, taniet laju ulôn ihram untuk umrah atau ulôn ihram untuk haji karena Allah Taala dan baca talbiyah. Meunyoe neuniet ihram keu umrah, setelah selesai ihram, baca talbiyah terus-menerus, hana piôh. Batas di saat droeneuh keuneuk tawaf. Nyoe jinoe lôn kalon ureuëng geutanyoe keunyeh, beuna soe pimpin barô geukheun talbiyah. Jinoe bék meunan lé, beubiasa keudroe teuh. Hanjeuet kana bak buku. Buku manasik nyang geubagi nyan kana tertulis inan talbiyah dengan bahasa Arab, cara baca dengan bahasa Indonesia dan na makna lom. Kan kaseb guru kan? Bahasa Arab na, hanjeuet tabaca bahasa Arab, cara baca dengan bahasa Indonesia. Na makna lom diyueb. Nyoe ingat beugét. Abéh talbiyah watée keuneuk tawaf. Nyoe meunyoe neuniet ihram untuk umrah, neucok haji tamattu'. Tetapi meunyoe neuihram untuk haji, neucok haji ifrad, awai haji dengan umrah, abéh masa talbiyah di saat droeneuh neurhom jamarah Aqabah. Alah, jamarah Aqabah bak malam 10, yaitu malam uroe raya haji. Nyoe le that ureuëng laloe. Karena meunyoe hana soe pimpin geupike gobnyan hana sunat, nyan nyeumbéh. Karena ureuëng pimpin han ék. Beuthat karom ka geubi péng, na péng karom nyan hinoe lé padub ria ijok di asrama haji, karu pih na. Cuma nyan keuh buet geuh, keu marom ngon peukaru, keu pimpin jamaah. Péng ijok inoe. Jadi tugas karom memimpin jamaah trok bak talbiyah. Cuma tanyoe nyang sebagai jamaah, bék tapreh beuna ureuëng pimpin. Tatalbiyah keudroe ju. Meunyoe umrah, baru abéh keuneuk tawaf. Meunyoe haji, baru abéh keuneuk rhom jamarah Aqabah malam 10 uroe raya. Cuma meunyoe droeneuh keunong beurangkat geulumbang keudua, kadang-kadang paléng-paléng na 10 uroe, 15 uroe, 3 minggu kadang-kadang masa wukuf, nyan leubeh gét neucok haji ifrad, neuihram untuk haji, singoh watée ka seuleusai amalan haji neupeubuet umrah. Nyan ka saboh surah ilée bagi ureuëng nyang reuncana ihram di saat pesawat melintasi Yalamlam. Na saboh surah teuk trok u Bandara King Abdul Aziz. Meunyoe jameun lam kitab Jeddah kheun. Jeddah, meunyoe jinoe kota Jeddah, adakala peulabuhan kapai ie di Jeddah. Hinan na cit bandara, meunyoe dalam bahasa Arab geukheun Matar Kadim. Sedangkan King Abdul Aziz Matar Jadid. Jamaah jinoe keudeh imé hana ipeutreun bak kota Jeddah ataupun bak Matar Kadim, bandara jameun, dimé keupada bandara baru King Abdul Aziz. Karena jarak antara King Abdul Aziz dengan kota Mekah leubeh 100 kilometer, meunyoe tadong bak peundapat nyang peugah dua marhalah 96 kilometer, kana dua marhalah jiôh Bandara King Abdul Aziz dengan kota Mekah. Di na peundapat jeuet ihram di Bandara King Abdul Aziz. Meunyoe ureuëng cok haji tamattu, dengan arti saat geuihram gobnyan geuniet keu umrah, óh trok u kota Makkah, tugas gobnyan lhée boh teuk, yaitu tawaf, sa'i, cuko atau menggunting. Selesai umrah. Ka jeuet buka pakaian umrah, sôk pakaian bebas, kecuali na geujak cok umrah, umrah sunat, nyan umrah wajéb ka selesai. Umrah sunat tergantung padum goe ék, peue tiep uroe seulama gohlom ihram untuk haji, peue dua uroe sigoe, lhée uroe sigoe, dan seterusnya, peue hana meusigoe. Ka lheueh sigoe, ka glah wajéb, trok keudeh, éh-éh mantong preh ihram untuk haji. Hinoe gampông, peubloe tanoh. Hinoe gampông, peubloe peue-peue nyang na, keubeue-keubeue untuk jak haji, trok keudeh jak éh. Nyan na. Geujak peubuet nyang wajéb mantong, sigoe umrah ka glah keu wajéb. Tajak kali keudua, keulhée dan seterusnya untuk sunat. Hana galak ureuëng. Cuma nyang hana tapike, óh geujak u haji sigoe sagai geu-umrah, sedangkan masa trok 25 uroe di Makkah, óh trok keunoe na ureuëng pakat lom, ka susah meunyoe hana geujak. Nyang pakat awak travel. Nyang pakat hideh umrah beuleuga agama geusunatkan geutanyoe ka trok keudeh. Hinoe awak travel pakat. Na nyang 17 juta sibuleuen, na nyang 26 juta, na nyang trok keudeh hana tiket ngon woe. Óh trok keudeh hana, bék lé tiep uroe sika brat. Lhée-lhée uroe sigoe meusti na ureuëng pakat, alah neujak droe laju. Ilôn asai ka glah keu wajéb, wajéb mantong. Nyan óh watée geuwoe keunoe payah tatipék label Teungku Haji Beu, payah tuléh. Bék Teungku Haji mantong, tapi Teungku Haji Beu. Sehingga haji tamattu selesai tugas, kecuali jak cok umrah sunat. Kembali kepada ureuëng cok haji ifrad, yaitu óh watée menuju Makkah geuihram untuk haji gobnyan. Nyan trok keudeh u Makkah, tawaf kudum, tawaf selamat datang, bertemu dengan Baitullah, hukum jih sunat. Nyang rukun haji selain ihram, jeuet geupeubuet sa'i lheueh tawaf kudum, hana payah sa'i lé lheueh ifadah. Meunyoe hana geupeubuet, jeuet cit tawaf kudum mantong, sa'i geupeusapat deungon tawaf ifadah lheueh wukuf. Kemudian, ureuëng cok haji tamattu' ka seuleusai bunoe tawaf sa'i gunting ôk, ka seuleusai gobnyan. Sedangkan ureuëng cok haji ifrad hana seuleusai lom. Lheueh tawaf kudum, meunyoe na geusa'i, berarti dua boh rukun baru geupeubuet, ihram dan sa'i. Peubuet hinan selain salat berjamaah di Masjidil Haram, baca Quran dan sebagainya, iktikaf, kalon-kalon Baitullah, tawaf sunat, menunggu tanggal 8 Zulhijjah. Masuk tanggal 8 Zulhijjah, diberangkatkan u Arafah. Nyan mandum jamaah. Boh gelombang pertama, boh gelombang kedua. Nyang gelombang pertama lheueh 9 uroe di Madinah, dipuwoe Mekah, geutanyoe gelombang kedua tetap di Mekah menunggu tanggal 8 Zulhijjah diberangkatkan u Arafah. Nyan ihram di kota Mekah, nyang gét di Masjidil Haram, ubeuo tajak meuseujid kadang-kadang 3 kilometer keubah, di pemondokan, di hotel, di tempat tinggai, manoe sunat ihram, pakai pakaian ihram, niet ihram untuk haji, dan sembahyang sunat ihram. Kemudian, ék moto nyan dua tahap, na tahap lheueh leuhô, na tahap lheueh mugrib menuju Arafah. Meunyoe nyang sunat, kon u Arafah langsong, u Mina ilée. Dom simalam di Mina, malam sikureueng, singoh uroe 9 Zulhijjah baru tamong u Arafah. Nyan hana soe atô peumeurintah keu geutanyoe. Lôn kalon ureuëng-ureuëng daerah gob na nyang dilakée izin bak pimpinan kloter untuk awaknyan jak dom u Mina. Biasa bu hana disediakan karena gohlom uroe woe u Mina, karena baru woe u Mina uroe 11, malam 11 Zulhijjah. Awaknyan tanggong ngeurôi bu. Diikot lagée sunnah Nabi, dom di Mina malam 9 Zulhijjah, uroe 9 baru beurangkat u Arafah untuk wukuf. Jitamong uroe ke-9, ibadat puncak ikheun, Al-Hajju Arafah. Haji adalah Arafah. Ibadah puncak dalam tata cara melaksanakan ibadah haji, yaitu uroe 9 lheueh leuhô. Inan na khutbah, abéh khutbah itamong watée leuhô, azan dan sembahyang. Nyoe nyang peureulée peugah. Seumayang di Arafah hana jamak kasar, peundapat nyang kuat. Seumayang tamam, meunyoe kheun tamam, seumayang leuhô peuet rakaat, óh itamong watée asar, seumayang asar peuet rakaat. Nyoe dipeurintahkan, nyoe nyang hai tapike. Dipeurintahkan musti seumayang jamak kasar dua rakaat dan meusigoe seumayang asa ju lam watée leuhô. Meunyoe geutanyoe bermazhab Syafi'i, hana peundapat jamak kasar di Arafah. Nyang dikeumbangkan jinoe adalah kon surah kitab, tapi protap. Protap nyan adalah program tetap Departemen Agama. Le that masalah, nyan satu-satunya. Nyang inan teuk iteubiet taleuek 300 saboh. Nyan ata awaknyan cit ka ditetapkan. Jadi kitab tinggai ikot nyang berlaku program tetap. Rom jamarah beungoh mabit di Muaisim kon di Mina. Watée tawaf hana payah tueng wudhu meunurot mazhab Hanafi, jeuet tueng wudhu meunurot mazhab Syafi'i, kondisi darurat. Teupeh ureuëng agam ngon ureuëng inong han gadôh ie seumayang. Jadi trok keudeh u Arafah, meunyoe droeneuh neupatéh surah kitab, bék neujamak kasar, neuseumayang leuhô peuet rakaat, asar peuet rakaat watée trok watée droe. Meunyoe jamak na peundapat, tapi laén. Arti jamak, taseumayang asar lam watée leuhô, tapi peuet-peuet rakaat. Nyan jamak kheun. Meunyoe jamak kasar, seumayang lam watée leuhô, asar, tapi dua rakaat. Nyan nyang hana. Setelah wukuf, abéh wukuf biasanya jilôb mata uroe. Geutanyoe diberangkatkan u Muzdalifah. Mabit di Muzdalifah huköm jih wajéb, sedangkan di Arafah rukon. Wukuf di Arafah rukon haji. Beda wajéb deungon rukon, meunyoe rukon hana ngon tagantoe, han jeuet han, musti peubuet. Sampai-sampai ureuëng sakét nyang diopname di safari wukuf, diba ngon ambulan, hadir di Arafah walau sejenak. Asai kana keunan. Na surah geuteukeudi lam kitab ureuëng jak seutôt unta gada. Hana geuteupeue nyan bumoe Arafah, gobnyan na geupiôh-piôh inan siat ka jeuet keu wukuf. Meunyoe gobnyan dalam kondisi ka lheueh ihram. Di Muzdalifah teungoh malam diberangkatkan menuju Mina. Nyoe nyang jadi masalah lom. Mina jinoe na Mina asli, na Mina peungeuet. Nyang Mina peungeuet bak nyang na kemah untuk geutanyoe ureuëng Asia Tenggara. Nyan nan teumpat Muaisim ataupun Masjid Kuwait. Nan laén. Dipeungeuet geutanyoe pakriban cara, dicok papeuen, ituléh Mina Jadid. Ureuëng geutanyoe keunan geumeuiman bak papeuen nyang ituléh nan, ituléh Mina Jadid ka keu Mina ju. Nyang Rasulullah peugah ma bainal jabalain. Mina batas jih antara dua boh gunong. Meunyoe basa Aceh peue takheun roh, urông. Antara dua boh gunong, urông ataupun alue. Alue nyang jiduek di antara dua boh gunong nyan Mina nyang asli. Geutanyoe jamaah Asia Tenggara dikeubah di luwa. Alasan jih han lôt. Han lôt pakon, ka dipeugét bangunan di dalam. Agama hana geupeurintah peugét bangunan untuk mabit asai lôt punggong. Asai lôt punggong duek aju nyan mabit. Na sebahagian besar malam, artinya meunyoe malam 12 jeuem, na 6 jeuem siteungoh ka jeuet. Kon jak éh, kon makna mabit tidur, bermalam. Artinya dalam batas sebahagian besar malam geutanyoe beuhadir di Mina. Nyoe istilah lôn, nyoe jeuet neutueng pih jeuet siet, hana jeuet neutueng pih hana peue-peue. Untuk tawaf asai lôt tapak, hana peureulée kalon pruet, hana peureulée kalon punggong, hana peureulée kalon lebar bahu. Asai neukira-kira lôt tapak neutreun laju untuk tawaf. Punggong jiseutôt keudroe jih, pruet pih jiseutôt keudroe jih. Nyoe raya that nyoe peue kheun na. Lebar bahu raya that awak olahraga. Lôt keudroe enteuk. Jadi bék neupreh pajan lôt. Nyan hana sajam payah tawoe. Nyoe han lôt tatawaf. Nyan meunyoe ka neukheun han lôt, biet-biet han lôt, payah neudong inan. Jadi meunyoe untuk tawaf, neu-eu na ruangan untuk neuculok tapak, culok laju, laén lôt keudroe. Untuk mabit punggong nyang peureulée, karena tajong treb kan han ék, 6 jeuem, 7 jeuem tajong kan han ék beutaduek. Nyan neu-eu asai lôt punggong duek aju lewat sebahagian besar malam, artinya meunyoe malam 12 jeuem, 6 jeuem lewat bacut, ka seb, ka jeuet tawoe. Nah, jadi di Mina terjadi kekeliruan. Dan nyan peurintah lom, lagée peurintah idéh untuk jamak kasar, hinan dipeurintah lom hanjeuet duit-duit. Hanjeuet jak ibadat lam Mina asli, hinoe neuéh di Mina tiruan. Nyan ban ureuëng pimpin jamaah haji. Bahkan meunyoe na ureuëng kamoe, ureuëng dayah, ikut. Peue ikut, ah? Ikut petugas, ikut menjadi petugas. Meunyoe jinoe ikheun TPIH, tim pembimbing ibadah haji, nyan diancam di awak nyoe. Droeneuh kamoe teupeue ureuëng dayah nyoe bék neujak peureuloh ibadat ureuëng jak u haji. Meubalek neu, nyang peureuloh awaknyan, itudoh ureuëng dayah peureuloh. Nyoe penjelasan lôn malam nyoe neutimang keudroe, teuh nyang peureuloh, teuh nyang peugét. I kamoe lagée meubaca lam kitab, sedangkan awaknyan protap. Kon atra lam kitab. Jadi, lheueh trok u Mina, selain mabit, na tugas lom rhom jamarah. Jamarah Aqabah itamong watée lewat teungoh malam, malam uroe raya haji, malam 10. Dari Muzdalifah, geutanyoe dimé u Mina, nyan trok u Mina meunyoe mantong na keukuatan neujak rhom jamarah, tapi meunyoe ikeubah geutanyoe di tenda di Muaisim 3 kilo siteungoh. Na teunaga mantong. Di Arafah mungkin hana teungeut. Pane teungeut teuma ata nyoe hana keunong ié ka 10 thon. Putra Hambal, mazhab Hambali putra. Hana keunong ié ka 10 thon, nyan ileueng. Ileueng ateueh tanoh. Ék teungeut teuh. Nyang keujeuet meunyoe jak u haji, ureuëng nyang item teungeut watée-watée beuet, watée-watée sira duek nyan cukup seunang. Trok keudeh teungeut. Meunyoe ureuëng han item teungeut, lam AC geuéh, spring bed lom han item teungeut, keudeh geuthak paloe lom. Jadi di Arafah hana teungeut, Muzdalifah pih hana teuteumé éh, ka trok u Mina. Nyan meunyoe teunaga hana untuk neujak nyang lagée nyan jiôh untuk rhom jamarah Aqabah, istirahat ilée. Nyoe pih jipeukaru. Na ureuëng hai, jak, tajak nak lheueh-lheueh. Peue kalimat nak lheueh-lheueh nyan? Itanyoe tajak keudeh taibadat. Harus ibadat dalam kondisi santai, bék meukarat-karat. Nyan istirahat gohlom ka ipakat jak rhom jamarah Aqabah, alasan nak lheueh-lheueh. Ingat, jamarah Aqabah itamong watée malam uroe raya, lewat teungoh malam, malam uroe raya, abéh yoh gohlom ilôb mata uroe, uroe tasyrik keu-13. Peue pasai tajak karat? Ka saboh. Singoh ka uroe keu-11. Uroe keu-11 tugas lom geutanyoe rhom lhée boh jamarah. Ula, Wusta, Aqabah. Nyan meunyoe ka lheueh tarhom Aqabah beuklam. Meunyoe gohlom watée tajak, payah tarhom jamarah Aqabah ilée geulantoe beuklam. Óh lheueh nyan Ula, Wusta dan Aqabah. Nyoe hinoe ipeungeut lom. Ipeugah bék neujak lhom, bék neujak rhom jamarah leuhô ramé that ureuëng. Neujak beungoh hana ureuëng. Boh pané ureuëng gohlom itamong watée. Nyan trang-trangan dipeungeut. Nyan dub beuhe ka peumeurintah geutanyoe. Hinoe i gampông dipeukaru, tajak ibadat pih dipeukaru. Nyoe sayang lôn keudroe, keujeuet lôn tem beurah. Idroeneuh hom nyang hana sayang droe keudroe. Neujak ibadat keudeh, hinoe neupeubloe tanoh, neupeubloe leumo, neupeubloe keubeue, kaméng-kaméng, manok-manok pun nyang na, boh-boh jih. Nak leupah neujak u haji, trok keudeh, ireulah. Ijak yue rhom jamarah beungoh, hana ureuëng. Nyan alasan seunang that. Lheueh tarhom Trok bak munjeng jeuet tamat. Nyan kan lagée tajak Jumaat poh 10. Inoe ata ateueh mimbar jeuet taék hana soe tan. Hana ureuëng gohlom tamong batée. Uroe keu-12 lagée nyan cit lom, itamong batée lheueh leuho. Uroe keu-13 itamong batée lheueh leuho. Nyoe lôn peuingat, bék sagai-sagai neucok nafar awal. Nyoe awaknyan dianjurkan. Nyang peurtama, meunyoe droeneuh neucok nafar awal, rugoe, keuntungan beugi. Peue takheun roh han rugoe nyan? Ureuëng maktab. Keuntungan bagi maktab, itanyoe ka tabayeue makan padub goh teuk untuk siuroe. Lhée. Meunyoe tadong simalam singoh 7 bu kan? Cok uroe 7 bu, seupôt 7 bu, kadang-kadang malam lom meunyoe tawoe uroe keu-13. Raseuki awaknyan, raseuki maktab, péng tabayeue inoe ka lheueh ikoh keunan. Geutanyoe jipaksa lé pimpinan kloter untuk woe. Na nyang mupaloe, karena pengangkutan han sép, sistem taraddudi kheun, angkot riwang, angkot riwang. Sedangkan untuk tacok nafar awal, yaitu tateubiet dari Mina uroe 12, sigohlom jilôb mata uroe bék na lé geutanyoe di Mina. Meunyoe hana moto ngon peue tawoe, ka diangkot ureuëng rombongan peurtama beungoh, leuho jak cok lom. Hase teubiet macet kadang-kadang, mantong moto geutanyoe di Mina, han jeuet woe. Wajéb dom simalam teuk dan wajéb rhom jamarah siuroe teuk. Nyan ka teuingat, lôn peuingat bék cok nafar awal. Dubna diancam, meunyoe droeneuh hana neucok nafar awal, neucok nafar sani, hana ngon dua, moto kamoe puwoe mandum. Nyan trok bak geutanyoe beuhe. Sedangkan nyang bayeue geutanyoe, nyan jih-jih nyan geutanyoe bayeue limong droe saboh kloter. Nyoe dub ka dipeurusak ibadat. Kemudian, nyan rukon haji padum boh baru teububuet. Ihram, meunyoe na tasa'i lheueh tawaf kudum, wukuf. Lhée boh? Ihram, sa'i, wukuf. Meunyoe na tasa'i, meunyoe hana tasa'i baru dua. Sedangkan mabit di Mina dan rhom jamarah wajéb, bukon rukon. Nyang tinggai rukon tawaf ifadah dan sa'i. Nyoe untuk tawaf ifadah dan sa'i jeuet neuwoe laju, teutapi bék cit. Ilôn ka lheueh lôn tes, woe ngon tapak, moto hana. Geubri keukuatan lé Allah Taala watée nyan. Nyoe jinoe han tu'oh lé, sang meunyoe idéh. Na cara keudroe geubantu lé Allah Taala, meunyoe hinoe payah meutungkat. Idéh tungkat-tungkat hana payah lé kadang. Jadi, meunyoe neuwoe, jeuet, peue lheueh neurhom jamarah Aqabah, neuwoe laju neujak tawaf ifadah dan sa'i, tapi harus riwang untuk mabit. Nyoe bak tariwang untuk mabit. Na péng tasiwa moto han jijak, macet. Nyang gét neusaba aju. Teukeudi na ureuëng pakat jak woe dak, jak tawaf nak lheueh-lheueh, akak kalimat bunoe lom. Ya, hana istirahat, jak rhom jamarah nak lheueh-lheueh, jak tawoe tatawaf nak lheueh-lheueh. Ho lheueh, payah tatanyong lé. Ho lheueh, hana mikat ikei keu aju. Peue lheueh-lheueh, hana mikat. Ilôn kujak keunoe, kujak ibadat. Harus santai dalam mengerjakan ibadat, bék hék. Jadi, malam 11 mabit, 12 mabit, 13 mabit. Uroe 11 rhom jamarah lhée boh, uroe 12 rhom jamarah lhée boh, uroe keu-13 rhom jamarah lhée boh. Lheueh leuho itamong batée, nyan ingat beugét. Óh lheueh nyan barô tawoe, nyan jan-jan nyan puwoe jeuet. Hana moto, taéh keudroe teuh. Ka trok moto, ék, taéh. Meunyoe nafar awal, menjadi beban meunyoe hana hase teubiet dari Mina sigohlom ilôb mata uroe. Trok keudeh, neuéh-éh lé, karena masa tawaf ifadah hana habéh-habéh jih. Bék trok keudeh ka ipeukaru lom, jak, tajak tawaf nak lheueh-lheueh keudeh. Teutapi beuingat, meunyoe na keuluwarga bék toe-toe ilée. Bék teuk ka salah lom peugah éh-éh. Ka na akhé ureuëng inong teuk nyang pakai éh bék ilée gohlom. Sidroe mantong. Meunyoe na taih-taih, neuwom taih-taih mantong. Bantai guléng hana. Bantai guléng hana, jadi nyang keu taih. Tatiek-tiek fa ateueh taih mantong. Ureueng inong hom keudeh, bak meunan keudeh. Ka lheueh neuistirahat daripada leulah wukuf, leulah di Mina lhèe uroe, istirahat. Seb siuroe, siuroe, han seb siuroe, dua uroe, baru bergerak untuk tawaf ifadah dan sa'i. Nyan hana gunténg ôk lé beuh. Ka tuwoe lôn peugah bunoe. Malam ke-10, lewat teungoh malam, jitamong watèe untuk lhèe boh. Rhom jamarah Aqabah, gunténg ôk, tawaf ifadah. Nyoe beurangkapeue tapeubuet dua boh ka tahlul awal. Tahlul awal bebas pakaian, ka jeuet buka pakaian ihram, tapi han jeuet toe ngon ureueng inong ilèe. Seuleusai ban lhèe, nyoe baru. Jadi, troh u Makkah, tawaf ifadah, sa'i, hana cukôp ôk lé. Cukôp ôk ilèe di Mina, watèe lheueh rhom jamarah Aqabah. Ataupun awai jeuet cit. Nyang penting beuliwat, lewat teungoh malam, malam uroe raya. Ka jeuet cukôp ôk, gunténg ôk, ka jeuet rhom jamarah Aqabah, ka jeuet tawaf ifadah. Tapeubuet dua, ka berhasil tahlul pertama, bebas pakaian. Ha, nyang hana bebas nikah dan jimak. Ka selesai tawaf dan sa'i, ka habéh haji. Ka habéh haji. Hana payah peugah lé kan? Nyang lôn keuneuk peugah nyang ka habéh.